Pou lé zinstriman maloya, i fodré in bob, in triang, in batèr roulèr, in kavia. Lo kavia, sé in matièr tout lé Rényoné i kiltiv isi La Rényon, la kann a sik. Sé lo flèr de la kann a sik i fé lé zinstriman. Épi lo grin ki mèt dedan, sé in plant, ninport kèl pèrsone i itiliz, i plant dovan nou. Isi, nou apèl sa lo safran maron. I fé lo konplé. Épi nou pran lo filalié ki lé transporté, konm isi La Rényon i fé, nou koud ansanm. Sa i fé lo kavia. Lo triang, sé in ti morso d'fèr tourné, mé mèm ke isi La Rényon, i pé trouv in morso d'fèr a la trèn, a porté de lointin, i fé in triang, sa. Épi in ti morso d'fisèl dedan. In ot ti fèr, i atap dési. Mé lo bob, lo boi ki, isi La Rényon, nou néna, nou itiliz. Épi lo fil, sé lo fil soka, isi i di soka maron. Épi lo késon, sé in kalbas, kalbas dous. Sé sa lo troizièm instriman. É lo katrièm instriman, lo roulèr. Lo roulèr, sé, isi nou, zélvèr, nou soign lé zanimo, sé de la po de zénis, soi de la po de toro. Nou koud lo roulèr ansanm, mé lo roulèr, lé tout an, sé in barik, in ti tono. Mé lo boi, isi La Rényon, nou néna, i travay lo boi, i fé de plansèt, épi i kouv ali, i sèrk ali, i fé sa lo roulèr.